2017년 9월 3일 때째로 예사랑교회입니다. 성경 말씀은 누가복음 9장 49절에서 56절 승리로 가는 십자가의 길 그 누가 방해하는가라는 제목으로 은혜를 나누겠습니다. 옆 사람과 인사합니다. 예수는 그리스도. 우리는 하나님의 자녀. 모든 문제 끝. 마귀야 가라. 네, 오늘 보면 본문에 누가 나오냐면 Если посмотреть сегодняшнее слово, кто появляется? 요한과 누가 나와요? Иоанн, 요한과 야고보가 나옵니다. Иоанн и Иаков. 처음에 하는 말이 무엇을 말하냐면 어떤 사람들이 주의 이름으로 귀신을 내어 쫓는 것을 보았습니다. Первое, что они сказали Иисусу, то видели человека, который изгоняет его именем бесов. 근데 우리를 따르지 않았습니다. Но он не шел за нами. 그랬더니 예수님 뭐라 하냐면 При этом Иисус сказал, 이거는 우리를 반대하는 자가 아니다. то есть это не тот человек, который препятствует нам. 우리는 잘 알아야 돼요. И мы об этом должны очень хорошо знать. 오늘 본문이 말하는 게 무엇이냐면 Через сегодняшнее слово что мы должны понять? 예수는 그리스도. 즉 예수 그리스도가 말하는 영적 싸움을 하는 자를 하나님이 기뻐하시며 То есть Бог радуется тому, кто ведет духовную борьбу. 예수는 그리스도. 그 이름을 사용하는 자를 기뻐하십니다. Иисус есть Христос. Бог радуется тому, кто использует имя Иисуса Христа. 그러면 어떤 사람이 방해하는 자인가? Тогда какой человек является тем, который препятствует? 예수 그리스도를 전하지 못하게 하는 자가 방해하는 자. Тот, который не может передавать имя Иисуса Христа, тот и является тем, кто препятствует. 예수 그리스도를 사용하지 못하게 하는 자가 우리를 방해하는 자인 것입니다. Тот, который не использует имя Иисуса Христа, это тот, который препятствует нам. 이 세계에는 여러 교회가 있습니다. В мире очень много разных церквей. 그러면 우리와 함께한 자가 누구고 함께하지 않고 반대하는 자가 누군가를 아는 기준을 말해주시는 거예요. То есть Бог дает нам понять, кто является теми, кто с нами, а кто против нас. 우리와 함께 다 손잡고 가면 좋겠지만 그러지 않더라도 예수 그리스도 이름을 부르고 사용하는 교회를 하나님은 기뻐하신다 이 말이에요. Конечно, было бы хорошо, что все вместе, взяв за руку, шли одним путем. Но Бог радуется тем, кто использует имя Иисуса. 근데 같이 믿는 것 같은데 예수 그리스도를 부르고 예수 그리스도 이름으로 영적 싸움하는 것을 반대하는 자들이 있다니까요. Вроде произносим имя Иисуса Христа, ведем духовную борьбу, но есть те, которые препятствуют этому. 그래서 우리는 속지 말아야 돼. Поэтому мы не должны обманываться. 어떤 기준이냐? 예수는 Какой у нас главный? 듣는 교회. То есть церковь, которая слушает имя Иисуса Христа. 예수는 그리스도. 이름을 사용하는 교회는 하나님이 기뻐하시는 교회. Бог радуется той церкви, которая использует имя Иисуса Христа. 아멘. 우리가 보면 교회 안에서도 Если посмотреть внутри церкви, 나하고 생각이 다르게 느낄 수 있어요. то есть есть те, которые по-другому думают. 왜냐면 모든 사람이 그리스도로 하나 되면 정말 좋을 텐데 Конечно, было бы очень хорошо, если бы все объединились именем Иисуса Христа. 근데 다르게 생각할 수도 있고 다르게 할 수도 있다 이 말이에요. Но люди могут думать по-другому и поступать по-другому. 성경은 다시 표현하면 지체가 다르다는 거예요. То есть основа 어떤 другая. 사람은 손의 역할을, 어떤 사람은 입의 역할을, 어떤 사람은 발의 역할을 해야서 교회 안에서도 다 다른 역할이 있다는 거예요. То есть у каждого в церкви есть своя особенность. Кто-то силен рукой, у кого-то нога и другие части тела. 여러분이 발이라고 생각해봐요. Вот представьте, что вы являетесь ногой. 이빈 사람 얼마나 부러워요. 맛있는 것도 먹죠. Насколько 하고 싶은 завидовать 말도 다 하죠. тому, кто использует свой рот. То есть 근데 발은 뭐예요? кушает много 발은 хорошего, говорит, 걸어만 다니고 говорит. 냄새 всё, что 난다고 хочет. 싫고 또 발이 크다고 주인이 짜증내고 이쁜 신발 못 신는다고 짜증내고 참 발이 불쌍해요.
А что происходит с ногой? То есть ноги, они всегда ходят. И, допустим, раздражается из-за того, что размер ноги большой и не может носить красивую обувь. Раздражаемся из-за этого. 그렇다면 발이 없으면 А представьте, если нет ног, 걸어 다닐 수 있어요? тогда можем ходить? 여러분 발가락 하나만 다쳐도 못 걸어 다녀요. Вы знаете, даже если задет один палец на ноге, человек не сможет ходить. 이 또마가 그 발가락 하나 다쳐갖고 못 다녔잖아요 교회를 한 달 Вот и 이상. Тома, вот, у него была такая история. 무엇을 말해요? О чем идет речь? 각자 교회에서 하나님이 주신 역할이 다 있다 이 말이에요. То есть у каждого есть своя особенность. 그래서 고린도전서에는 그 중요도에서 말하고 있어요. 뭐가 И в 중요하냐? книге Коринфянам говорится об этом. Что 가장 важно? 중요한 것은 여러분 Знаете, 복음을 전하는 게 중요해요. вы знаете, самым важным является это передавать Евангелие. 그렇다면 복음 전하는 걸 옆에서 돕는다는 자들은 안 중요합니까? 아니요. 다 필요하다는 거 교회. И что же, те, которые вокруг находятся, они тоже важны. 아멘. 그래서 내가 우리 교회 안에 있는 어떤 사람과 내가 생각이 다르더라도 모두 다 예수는 그리스도. 그 이름을 듣고 전하고 말하고 있다면 한 팀이다 이 말이에요. И как бы я ни думал, какое мнение не было о человеке, если человек провозглашает имя Иисуса Христа и стремится передавать Евангелие, то мы непременно станем одной командой. 그리고 또 예수님이 예루살렘을 가려다 보니 어디를 거치게 됐어요? 사마리아라는 곳을 거치게 됐어요. И вот Иисус направлялся в Иерусалим, а оказался где? В Самарии. 그때 한 마을에 들어가서 И в одном селении 이제 예수님이 와서 묻고 우리가 이렇게 하겠다 하니까 거기서 어떻게 해요? 우리 오지 말라 우리 마을에 반대했다. то есть, их предупредили о том, что придет Иисус, а они воспротивились и сказали, что не 그랬더니 нужно. 야고보 요한이 얼마나 열받았어요? И Иаков, Иоанн, 우리가 они 예수 그리스도 이름으로 рассердились. 기도해가지고 불을 내려서 박살을 내야 하지 않겠습니까? Они говорят, мы призовем огонь с неба, чтобы истребить их всех. 우리의 마음이 그래요. Вы знаете, это наша душа такова. 나하고 생각이 다르고 나하고 반대되면 박살내버리고 싶고 부숴버리고 싶은 게 우리 생각이에요. И если что-то не подходит моим мыслям, мы начинаем злиться. 오늘 보면 성경도 한글 성경에는 밑에 이렇게 생략돼 있는 걸로 하고 러시아 성경은 읽더라고요. 그게 무슨 말이냐면 예수님이 그래요. 가라사대 너희가 무슨 정신으로 말하는지 모르는구나. 인자가 사람의 생명을 멸하러 온 것이 아니요 구하러 왔노라. То есть корейская и русская Библия отличается то, что написано в конце. Ибо Сын Человеческий пришел не губить души человеческие, а спасать. 아멘. 여러분 거기 이 사람이 복음 안 듣는다 해서 그 사람을 죽이는 게 아니라니까 И 우리는. если что, человек не слушает Евангелие, что мы должны его убивать? 하나님은 어떻게 하셨어요? 예수님은 다른 촌으로 가셨어요. И Бог как делал? Сделал так, чтобы Иисус пошел в другое селение. 우리가 어떤 사람에게 복음을 전해요. 그 사람이 복음을 듣지 않으면 그 사람을 미워하는 존재가 아니라 다른 사람에게 복음을 То 전하는. есть вот мы передаем Евангелие одному человеку. И если этот человек противится, не хочет слушать, мы же идем к другому человеку, передаем Евангелие. 그 사람이 뭘 놓친 거예요? И этот человек что упускает? 축복을 놓친 거예요. И на самом деле этот человек упускает Божье 그래서 благословение. 우리는 속지 말고 예수는. Мы не будем обманываться. 그래서 우리가 기준을 잘 알아야 돼. 하나님이 우리에게 주시는 기준. То есть мы должны знать тот уровень, который дает нам Бог. 여기서 성경은 우리 기준으로 하지 말라는 거야. 내 생각의 기준. То есть здесь говорится о том, что не надо поступать по своему уровню, по своим мыслям. 그래서 성경은 우리에게 어떻게 가야 되는지에 대해서 잘 알려주고 있습니다. И Библия нам указывает хорошо, как нужно, по какому пути нужно двигаться. 그렇다면 마귀에게 장악되면 어떤 사람이 되느냐? И если человек охватывает дьявол, каким он становится? 오늘도 말해요. 뭐 하는 자가 돼요? 방해하는 자가 돼요. И как в сегодняшнем слове говорится, что это тот человек, который препятствует. 여러분은 복음을 방해하는 자입니까? 복음을 돕는 자입니까? Скажите, кем вы являетесь? Теми, кто передает Евангелие или охватчик? 근데 특징이 있어요. 방해하는 자는 내가 방해한다는 사실을 몰라요. Но особенность в том, что человек, если охвачен, он препятствует, но не знает об этом, что он препятствует. 그래서 영적인 문제라고 하는 거예요. Поэтому об этом мы говорим, что это духовная проблема. 방해하는 자가 누구냐? 마귀에게 속한 자예요. Кто препятствует? Препятствует тот, кто обманывает дьявола. 복음에 방해하는 자 대표적인 인물이 누구예요? 가롯 유다.
Представитель этих людей это кто? Иуда Искариот. 가룟 유다에게 마귀가 생각을 집어넣었더니 그 사람이 어떻게 돼요? 예수님을 팔고 또 자살해서 죽는 불행한 인생을 살게 됩니다. И вот дьявол проник в мысли Иуды Искариота и сделал так, чтобы он предал Иисуса, и потом после этого повесился сам. 그래서 여러분과 제가 누구에게 마귀에게 장악되면 안 된다는 거. Поэтому мы не должны позволять, чтобы дьявол захватывал нас. 그래서 우리는 예수는 그리스도의 말씀을 듣고 그리스도의 이름을 불러야 마귀로부터 해방받습니다. Поэтому мы должны провозглашать, что Иисус есть Христос, молиться им Иисуса Христа, и тогда мы получим освобождение от дьявола. 그러면 마귀에게 잡힌 사람들의 특징이 뭐예요? Особенность тех людей, которые охвачены дьяволом. 방해하는 자의 특징이 뭐예요? Особенность тех, которые препятствуют. 귀신을 뭐하지 않는다? 내어 쫓지 않는다는 거. Их особенность в том, что они не изгоняют бесов. 하나님이 제자들을 불러서 뭐라 그랬어요? 귀신을 내어 쫓는 권세를 주셨다. Бог призвал учеников и дал им власть. Какую власть? Власть изгонять бесов. 내가 방해하는 자가 안 되려면 쉬운 방법이 있어요. 뭐 하면 돼요? 귀신을 내어 쫓으면 방해하는 자가 안 되는 거예요. Чтобы не быть тем человеком, который препятствует Евангелию, что нужно делать? Нужно именем Иисуса Христа изгонять бесов, и тогда ты не будешь препятствовать Евангелию. 방해하는 사람들의 특징이 뭐냐면 내 안에 있는 흑암을 내어 쫓지 않는다 이 말이에요. Но особенность тех, которые препятствуют Евангелию, то есть того дьявола, который находится внутри себя, не изгоняет. 그럼 주은아, 지금까지 교회 생활하면서 Тиона, вот ты 귀신을 내어 쫓지 않았다면 뭐 한 사람이었다는 거예요? до сих пор ты жил верующей жизнью. 방해하는 자였다. 뭘 방해하는? 복음을 방해하는 자였다. Тот, который не изгонял бесов, то он препятствовал чему? Он 근데 문제는 뭐냐면 내가 방해하고 있는지를 모른다는 Но 거예요. проблема в том, что я препятствую или не препятствую, я не знаю об этом. 왜 귀신을 내어 쫓아야 되냐면 Почему надо бесов изгонять? 귀신으로부터 해방이 돼야 하나님을 만날 수 있단 말이에요. Потому что нужно освободиться от бесов, и тогда ты встретишься с Богом. 맞습니까? Не правда ли? 어둠이 떠나가야 빛이 온다니까요. Тьма должна отойти, тогда придет свет. 그래서 뭐예요? 예수는 Христос! 이름으로 귀신을 내어 쫓는 것이면 이미 너희 안에 하나님의 나라가 임하였다. И если именем Иисуса Христа вы изгоняете бесов, то, конечно же, до вас достигло Царствие Божие. 저는 교회는 다녔는데요, 30년. Люди говорят, но я-то всегда ходил в церковь. 영적인 사실을 모르고 영적 싸움 안 했다면 복음을 뭐 한 사람이었어요? 방해한 사람이었다니까. Но если человек не знал о духовном, не изгонял бесов, то он тот человек, который препятствовал Евангелию. 이해가 되세요? Понимаете? 그래서 지금까지 내가 복음을 방해하고 있었구나. Подумайте над тем, что да, я до сих пор что делал? Я препятствовал Евангелию. 그럼 지금부터 예수는 И тогда с этого момента именем 하면 Иисуса 우리는 뭐 한 Христа 거예요? дьявол прочь. 이제는 방해자가 아니라 복음의 동역자가 됩니다. И с этого момента мы не те, которые препятствуем Евангелию, а наоборот передаем Евангелие. 세 번째, 마귀에 그렇죠. 장악된 방해된 자는 어떤 자냐? 또 뭐를 또- 하지 않을까요? 아쿠아ችን 누굴 따르지 않는다 그래요? 예수 그리스도를 따르지 않는다. Что он делает? Он не следует за Иисусом Христом. 그게 뭐냐면 쉬운 말이에요. 예수는 Христос. 부르지 않는 것이 따르지 않는 거예요. То есть это легко. Если не произносит имя Иисуса Христа, значит он не следует за Иисусом Христом. 송민호 Сон Мино, 떠들지 마세요. не мешай нам, пожалуйста. 무엇을 말하냐? 누구 이름을 불러야 돼요? 예수는 Что нужно делать? 그 이름을 불러야 합니다. Нужно произносить имя Иисуса 부르는 Христа. 자는 따르는 자입니다. Потому что тот, кто произносит имя Иисуса Христа, он следует за 누구 Иисусом 이름이요? Христом. 예수는 그리스도. 예수는 Христос. 이름을 불러야 됩니다. Непременно нужно произносить имя Иисуса Христа. 그래서 부르는 자는 따르는 자요. 부르지 않는 자는 따르지 않는 Тот, 자. кто произносит, он следует за Иисусом Христом, а тот, кто не произносит, он не следует за Иисусом Христом. 송준 불렀어? Сонгдю, ты 예수 произносил 그리스도를 имя Иисуса 불렀습니까? Христа? 교회 다니면서? 안 불렀다. 그러면 뭐 하는 자였어? 마귀에게 장악된 자, 복음을 방해하는 자였다 이 말이야 내가. До сих пор ты ходил в церковь, ты произносил имя Иисуса Христа? Нет, не произносил. Если не произносил, значит ты препятствовал Евангелию.
и слушал дьявола. 우리는 영적으로 진단할 수 있어야 됩니다. Мы должны стать такими людьми, которые диагностируют 내 기준으로 духовно. 나를 진단하는 게 아니라 하나님의 말씀으로 나를 진단하는 자만이 치유받을 수 있어요. То есть не моими уровнями диагностировать, а Словом Божьим диагностировать. И тогда мы 그럼 получим исцеление. 우리는 예수는 Христос. 부른 자는 Тот, кто произносит имя Иисуса Христа, 방해하지 않는 자라는 거예요. тот становится тем, кто не препятствует Евангелию. 아멘. 우리가 복음은 못 전해도 복음은 뭐 하지 않아야 된다? 방해는 안 해야 될 거 아니에요. И мы, допустим, не способны передавать Евангелие, но не должны стать теми, кто препятствует Евангелию. 아니 점수를 플러스로는 못 올려도 마이너스는 안 돼야 될 거 아니야. 맞습니까? 영적인 점수를 말하는 거예요. То есть духовный уровень, если мы не в плюсе, но не должны быть в минусе. 그러면 방해하지 않는다는 게 뭐예요? Не 예수는 препятствуйте. 이름을 부르는 자는 방해하지 않는 자예요. Тот, кто произносит имя Иисуса Христа, он является человеком, не препятствующим Евангелию. 네 번째, 뭘 하고 싶은 마음이 드는 사람들이 멸하고 싶은. То есть в душе этого человека 마음에 안 드는 사람은 어떻게 하고 싶어? какое желание? 죽여버리고 부셔버리고 네. 없애버리고 какое 싶은 желание? 마음이 드는 убить, 사람은 복음을 뭐 하는 거예요? погубить. 그래서 하나님 뭐 하라는 거예요? 그런 마음이 들 때 То 예수는 есть в душе такое желание появляется. 이름으로 마귀를 박살내는 거예요. И когда в душе появляется желание разрушить, убить, погубить, надо поражать дьявола. 여러분 지금 주일날 아침 이 깨어서 예배드리는 순간까지도 수많은 공격들이 온다니까요, 마귀가. Даже на протяжении только сегодняшнего утра дьявол со всех сторон атакует нас. 마음에 안 드는 사람 어떻게 하고 싶어요? То есть тот, который не поступает по-моему, что хочет с этим человеком 하늘에서 делать? 불을 내려서 어떻게 하고 싶어요? 그냥 박살내고 싶다. 뭔가 또 보여주고 싶다니까. Попросить огня с неба и истребить этого человека. 내 영혼 속에서 그 분노와 그 미움이 막 올라온다니까요. Гнев, ненависть изнутри поднимается. 빨리 그럴 때 뭐 해야 И в 된다? тот момент повторить, что 예수는 нужно? 이름을 불러야 내가 방해자가 안 된다. То есть поскорее произнести имя Иисуса Христа, и чтобы стать тем, кто не препятствует Евангелию. 아멘. 그래서 결론은 누구 따라가는 거예요? И в заключение, за кем он 육신의 следует? 생각 따라가게 만드는 것이 방해자라는 거예요. То есть он делает так, чтобы следовал за физическими мыслями. 그러면 육신의 생각에 잡히는 게 뭐예요? Плотские мысли это что значит? 교회를 나왔어요. 지금 앉았어요. Вот пришли в церковь, сидим. 말씀을 듣는 것보다는 뭐하러 나온 거예요? 그냥 나와 준 거예요. То есть не то, что пришли слушать Слово Божие, а просто пришли. 교회 와서 뭐예요? 도장만 찍고 간 거예요. 도장 나 왔습니다 하고 То есть 도장만 찍고 간 거예요. я пришел в церковь, чтобы просто отметиться, что я 생각은 다 пришел. 어디가 있고 А все мысли где находятся? 뭘 먹을까 뭐하고 놀까 다른 생각이 잡혀있단 말이에요. Мысли только одном, чтобы покушать, чтобы там поделать. Другие 우리는 мысли. 속지 말라는 거예요. Поэтому мы не должны обманываться. 우리는 어떤 생각을 해야 돼요? 예수는 Как мы должны действовать? 예배에 집중해야 되는데 Мы должны сконцентрироваться на служении. 마귀는 А дьявол, 그냥 교회 나와서 한 주간 잘못한 거 회개하고 또 다시 네 멋대로 살고 다시 와서 회개하고 그럼 하나님이 용서해 줄 거라는 말도 안 되는 생각을 갖게 만드는 것이 마귀다 이 말이에요. вот мы жили на протяжении всей недели, приходим в церковь и признаемся об этом Богу. Потом опять на следующей неделе то же самое. 그러면 하나님의 사람 어떤 사람이냐? Тогда спрашивается, Божий человек, каков он? 예수는 Христос. 일주일에 작은 하나라도 뭐하는 자? 변하는 자, Тот человек, который... 거듭나는 자가 하나님의 사람입니다. Тот Божий человек это тот, который на протяжении недели хотя бы в одном маленьком он как бы меняется. 왜냐하면 복음의 능력은 뭐냐면 Сила 나를 Евангелия 살리는 겁니다. это 나를 바꾸는 거기 때문에. сила Евангелия, она спасает меня, она изменяет меня. 근데 내가 바꾸는 게 아니라 뭐다? Но не я меняю. 성령 충만함을 받았더니 내가 말씀 한 말씀을 붙잡고 나에게 적용해서 내가 변화되는 것을 То есть получив наполнение Духом Святым, словом я меняюсь. 너무 쉬운 말. Но очень легкие слова. 그럼 하나님의 기준으로 승리로 가는 십자가의 길이 뭐냐? 하나님의 기준이 뭐냐? Тогда каков Божий уровень? 오늘 본문에 나온 그대 뭐해라? 첫 번째 귀신을 내어 쫓아. Первое, как в сегодняшнем слове сказано, изгонять бесов. 내 안에 있는 내 현장에 있는
끊임없이 틈타는 사단 마귀 귀신을 예수 그리스도로 내어 쫓는 것이 승리로 가는 길이다. То есть изгонять бесов, которые находятся внутри меня, которые находятся в окружении, это и есть путь, который ведет к победе. 성경에 말해요. 네 안에 있는 강한 자를 결박하지 않고는 절대 이길 수 없다. В Библии говорится о том, что если ты не свяжешь сильного, который находится внутри тебя, ты не сможешь управлять. 네 안에 역사하는 강한 자가 누구냐? Тот, 마귀다 이 말이야. тот сильный, который действует внутри тебя, это кто? Это дьявол. 그 마귀를 예수는 그리스도 그리스도. 이름으로 박살내야 네가 안전한 것이다. Этого дьявола нужно именем Иисуса Христа поражать, тогда ты будешь находиться в безопасности. 두 번째, Второе. 하나님의 기준이 뭐예요? Каков Божий уровень? 복음을 뭐하지 않으면 반대하지 않으면 하나님의 자녀다. То есть не препятствовать Евангелию. 뭐하는 거야? 예수는 그리스도. 듣고 예수는 И слушать Христос, надо 부르는 слушать. 자는 하나님의 자녀다. 이 말이야. 아멘. Чадо Божие, он произносит имя Иисуса Христа. 그래서 우리는 중요한 것은 뭐냐면 예수는 그리스도를 듣고 부르는 것이 중요해요. То есть для нас важно слушать об Иисусе Христе и произносить имя Иисуса Христа. 여러분 하나님의 자녀가 맞습니까? Скажите, вы действительно являетесь чадами Божьими? 근데 여러분이 먼저 귀신을 내어 쫓았다면 하나님의 자녀가 된 것입니다. 아멘. Если вы имя Иисуса Христа изгоняли бесов, это означает, что вы стали чадами Божьими. 세 번째, Третий момент. 여러분이 복음을 뭐 한다면 전한다면 여러분은 하나님의 사람입니다. Если вы передаете Евангелие, значит вы являетесь Божьим человеком. 아멘. 아멘. 근데 여러분 왜 복음을 안 전하냐면 그 사람이 안 들을까봐 안 전해요. Но почему мы не передаем Евангелие? Потому что мы думаем, что человек этот не будет принимать. 근데요 복음을 듣고 안 듣고는 우리의 몫이 아니에요. Но это не от нас зависит. Человек будет слушать о Евангелии 우리는 или 그 нет. 영혼에게 위해서 기도해주고 복음을 전하는 것이 우리의 역할이에요. То есть наша обязанность молиться за этого человека. 그 사람이 복음을 안 들으면 다른 사람에게 전하면 돼요. И если этот человек не принимает Евангелие, то потом нужно передавать другому человеку. 성경은 뭐라고 하냐면 그 사람과 가정에 복음을 전했는데 안 들으면 나올 때 뭘 털어버리라? 신발에 있는 발에 있는 먼지만 털고 나와라. И в Библии говорится о том, если человек не принял, и его семья не принимает Евангелие, то уходя нужно стряхнуть обувь от... 그 축복이 누구에게 온다? 나에게, 너에게 갈 것이다. И тогда эти благословения, они придут к тебе. 왜요? 그 사람과 그 집안이 예수 그리스도의 축복을 받지 않았으니까 그 축복이 너에게 온다. Потому что та семья, которая не принимает Евангелие, она теряет эти благословения. И эти 여러분과 제가 благословения 축복을 приходят ко 많이 мне. 받는 방법이 뭐겠어요? Способ, как получить больше благословения. 예수는 그리스도. 많이 전하는 거예요. То есть 아멘. больше 아멘. передавать 아멘. Евангелие Христа. 민호에게 전했는데 민호가 안 받았다. 그러면 민호한테 간 축복이 누구한테 와요? 저한테 와요. 아멘. Вот Минову передаем Евангелие Христа, а он не принимает, тогда благословение 블라지가게 приходит 복음을 ко 전했다. мне. 블라지기 안 받는다. 그럼 누구에게 와요? 나에게. Владику передавали Евангелие, если он не принимает, значит эти благословения приходят ко мне. 근데 마귀는 우리에게 생각으로 뭐라 그래요? Но дьявол через мысли, что нам шепчет? 아, 저 사람 안 들을 것 같은데 하면서 끝내 못 전하는 거예요. Кажется, что этот человек не будет слушать Евангелие. 듣고 안 듣고는 우리의 문제가 아니라니까. 우리는 뭐 하면 돼요? 예수는 Это не наша Христос. проблема. 전하는 거예요. Будет слушать человек или 안 받으면 нет. 뭐라 Нам 하면 돼요? главное передавать 땡큐 Евангелие. 그러면 돼요. 왜요? 그 축복이 누구한테 와요? 나에게 오기 때문에. Но 아멘. если он не принимает Евангелие, ну спасибо. Значит, 이런 эти 장사를 благословения 뭐라 придут ко 그래요? мне. 남는 장사라. 손해가 없는 장사니까. 아멘. То есть это та работа, которая не имеет убытков. 그래서 예수는 그리스도. 하나님의 말씀을 사용하는 자가 하나님의 기준에 합당한 자예요. Тот, который использует имя Иисуса Христа, он является вместе с Богом. 세 번째. Третье. 그렇다면 И тогда, 승리의 길은 어떤 길이냐? каков путь победы? 승리의 길은 첫 번째 뭐가 이루어져야 되냐면 십자가의 죽으심의 방향을 맞춰야 돼요. То есть важно соблюдать направление пути. 십자가의 죽으심이 뭐예요? 내 육신의 생각이 뭐 해야 된다? 예수는 그리스도 이름으로 무너지는 것이 십자가의 죽음입니다. То есть я иду по пути креста и разрушаю свое я.
죽는다는 건 뭐예요? 뭐 하기 위해서 죽는 거예요? 거듭나기 위해서 죽는 거예요. То есть убивать свое я, убивать для чего нужно? Чтобы возродиться. 아멘. 아멘. 우리는 죽고 끝나는 존재가 아니라 예수는 그리스도 이름으로 내 기준과 내 생각을 무너뜨리고 То есть 아멘. имя Иисуса Христа разрушить свои мысли, свой уровень. 예수는 그리스도 하나님의 자녀로 거듭나는 것을 말합니다. 아멘. Именем Иисуса Христа возродиться заново. 아멘. 그래서 우리는 뭐 해야 된다? 예수는 그리스도로 거듭나야 되는 것입니다. Нужно возродиться. 거듭나야 누구의 자녀예요? 하나님의 자녀가 되는 것입니다. То есть возродиться, и тогда ты станешь чадом Божьим. 승리하는 길은 하나님의 자녀가 되는 것입니다. То 아멘. есть путь к победе это значит стать чадом Божьим. 아멘. 아멘. 그렇다면 십자가에 죽었다면 꼭 뭘 이루어야 돼요? 부활을 이루어야 И 돼요. если умер на кресте, второе, что должно быть? Обязательно должно быть воскресение. 부활이라는 게 뭐예요? 마귀를 박살내는 것이 부활이에요. Воскресение это когда мы поражаем дьявола. 우리에게 말하면 뭐 하는 거예요? 지금 영적인 싸움을 하는 것이 부활하는 거예요. То есть воскресение для нас это означает духовная борьба. 영적 싸움을 하지 않는다는 건 뭐예요? 내가 그대로 죽어 있다는 거예요. То есть если я не веду духовную борьбу, это означает, что я нахожусь в мертвом состоянии. 여러분이 마귀를 이긴다는 게 뭐예요? 예수는 그리스도 이름으로 영적 싸움 하는 것이 마귀를 이긴 것이다. 아멘. Что значит побеждать дьявола? Дьявола побеждаем, это значит ведем духовную борьбу именем Иисуса Христа. 부활의 능력이라는 게 А 뭐냐면 сила воскресения, 예수 그리스도 이름을 뭐 하는 것이다? 사용하는 것이라는 거예요. 아멘. сила воскресения это когда мы используем имя Иисуса Христа. 마귀는 사용하지 못하도록 어떤 생각을 줘요? 안 될 거야. 너는 안 돼. 너는 이 어려움에서, 이 사건에서, 이 문제에서 해결받지 못할 거야라는 생각을 집어넣는 것이 마귀라니까. А дьявол что при этом делает? Он шепчет нам, что нет, у тебя не получится, эта проблема неразрешима. 그럼 우리는 어떻게 해야 돼요? А мы что, как должны поступать? 예수 Нет. 그리스도 이름으로 이 이름이 생각과 사건과 문제를 박살내면 하나님이 역사하시면 승리한다. Именем Иисуса Христа нужно поражать эти события и обстоятельства, и тогда будет происходить Божье действие. 아멘. 누구 이름으로? Чьим 예수는 именем? 그리스도. Именем Иисуса 이름을 Христа. 사용하는 것이 부활의 능력을 믿는 것이라. Использование имени Иисуса Христа – это есть сила воскресения. 한 주간 여러분들은 예수 그리스도 이름을 많이 부르셨습니까? Скажите, на протяжении всей недели вы много произносили 사용하셨습니까? имя Иисуса Христа? Использовали имя Иисуса Христа? 그렇다면 여러분은 Тогда 부활하신 하나님의 자녀로 축복을 누린 거예요. Тогда вы наслаждаетесь благословением воскресения чада Божия. 양심이 있어서 안 불렀다는 분들은 Но те, которые имеют совесть и 이번 주부터 признаются, 부르면 что 돼요. не произносили, 아멘. достаточно с этой недели 내가 왜 인생이 произносить. 꼬이느냐? 부활하지 못하면 인생은 꼬이는 거예요. Почему моя жизнь так выглядит? Потому что во мне не происходит воскресение. 부활하지 못한다는 건 뭐예요? 죽은 상태대로 있다는 거예요. 실패한 상태대로 있다는 걸 말하는 거예요. То есть если не происходит воскресение, то есть я нахожусь в мертвом состоянии, то есть состоянии поражения. 부활을 한다는 건 뭐예요? А воскресение, 이겼다 이 말이에요. воскресение это означает победа. 이겼다는 건 뭐예요? А победа что означает? 마귀를 이기기 위해서 내가 예수 그리스도의 이름을 불렀다는 거예요. То есть я, чтобы победить дьявола, я провозглашал имя Иисуса Христа. 우리가 예수 그리스도 이름을 부르는 게 믿음이라니까. То есть то, что мы произносим имя Иисуса Христа, это и есть наша вера. 그 이름으로 기도하는 게 믿음이라니까. 아멘. То есть когда мы молимся, это и есть наша вера. 그러면 될까 안 될까는 걱정할 필요가 있다 없다? Тогда скажите, нужно беспокоиться о том, получится или не получится? 없어요. 왜요? Незачем 예수 беспокоиться. 그리스도 이름으로 기도했다면 응답은 하나님이 하시는 거예요. Потому что 아멘. если мы 응답은 молимся 내가 하는 게 имя Иисуса 아니라니까. Христа, то Бог дает ответ. 그래서 목사님이 자주 하는 말씀 중에 뭐가 있어요? 예수- 뻔뻔해져라는. И есть слова, которые часто говорит. 기도할 때, 구할 때도 뻔뻔해지고 그리스도를 사용할 때도 뻔뻔하게 То 사용하라. есть быть наглым. 뻔뻔하게. 양심적으로 막 하나님 도와주세요 이게 또- 아니라 또 있니, 딱- 자녀가 됐으니까 밥 주세요 엄마 딱 이러면 되지. 또 엄마 있니, 밥을 좀 딱- 주시면 안 될까요? 오늘 제가 배가 많이 고픈데요. 혹시 프라이스- 주시면 감사하고 안 주셔도 제가 어쩔 수 없고 이게 아니라 Я очень 엄마 голодный, вы 밥 줘. накормите меня. 그러면 Не 줄 так. 수밖에 없다 이 말이에요. А смело говорит, мама, накорми меня. 아멘. 아멘. Потому что я чадо Божие.
그래서 누구 이름으로? 예수는 Чьим именем? 이름으로 하나님 앞에 우리가 당당하게 믿음으로 구하면 하나님이 응답하시는 거예요. То есть, если перед Богом мы стоим именем Иисуса Христа, смело можем обратиться и просить Его. 여러분, 자녀는 엄마 아빠한테 당당하게 말할 수 있는 거예요. Вы знаете, ребенок, он может смело, с уверенностью обращаться к родителям и просить. 아멘. 아멘. 왜요? Почему? 자녀니까. Потому что это дети. 우리가 하나님의 자녀라면 Если мы 누구에게 являемся Божьими 하나님에게 детьми, 당당하게 구하는 것이 정상입니다. то есть для нас нормально смело обращаться к Богу и просить. 근데 하나님한테 막 사정해. 그러면 이거는 자기 아버지가 아니야. Но если мы как бы стесняемся 누구한테 и 사정해요? просим, 남한테 стыдно, 사정하는 거야, 사정. то есть 그래요, 안 그래요? не должно такое происходить. 근다고 엄마한테 막 반말하면서 하면 엄마가 해줘야 안 해줘요? 어떻게 해야 돼? 예쁘게 말을 해야지. Но если ты 하나님께도 просишь у 어떻게 мамы, 구해야 чтобы 돼요? она кормила, как надо 예쁘게. просить? 아멘? Красиво просить. И точно так же 하나님 협박하지 красиво 말. обращаться к 이거 Богу. 안 해주면 내가 밥을 안 먹습니다. То есть если ты мне это не дашь, то 내가 я не буду 이걸 есть. 안 해준다면 내가 엄마 나 공부 안 해버려요. 이런 거 협박 안 되고. Если ты, мама, мне это не сделаешь, я тогда не буду учиться. 어떻게 해야 돼요? Не так говорить, а как? 엄마 정말 엄마? 이게 필요합니다. 이거를 내가 더 공부를 잘할 수 있겠습니다. 이렇게 예쁘게 말하면 응답은 빨리 Мама, 옵니다. мне это так нужно, и потом я Аминь. буду очень хорошо учиться. 그래서 우리는 뭐 해야 돼요? 지혜로운 자가 돼요. То есть стать мудрыми людьми. 기도를 하더라도 지혜롭게 하나님 나에게 когда мы 이런 молимся, 축복을 мудро 해주시면 제가 더 하나님께 예수 그리스도 이름으로 신앙생활 더 잘할 수 있겠습니다. 하나님 나를 더 축복해 주세요. Бог, благослови меня, и я буду еще лучше вести верующую жизнь. 근데 부모는 알아. 너 분명 родители 얘가 знают. 이거 사줘도 공부 열심히 안 하게 할 줄 알면서도 어떻게 한다? 사준다. Но родители тоже знают. 하나님도 아신다. 우리가 그렇게 말을 해도 안 할 줄 아시는데도 하나님이 우리를 축복해 주신다. 왜요? 그 순간만이라도 뭐 했습니까? 기도하고 믿고 예쁘게 말했기 때문에. 아멘? 뭐 어떤 사람이 지혜로운 사람이에요? Но кто является мудрым человеком? 똑같은 기도를 하는데 Одинаковая молитва 공부 произносится. 이거 안 사주면 나 밥을 안 먹습니다 하고 협박하는 사람이 지혜로운 사람입니까? Тот человек, который говорит, что 아니면 하나님 если ты мне это дашь, я буду хорошо 제가 이런 учиться. 공부를 하는데 이런 게 필요합니다. 하나님 나를 축복해 주세요. 이렇게 예쁘게 기도하는 사람이 지혜로운 사람입니다. Или тот человек, который просит, обращается к Богу и обещает хорошо учиться. 여러분은 또 어떻게 이렇게 기도하고 является 계십니까? Скажите, как вы молитесь? 혹시 협박하고 계십니까? 그러면 바꾸시기 바랍니다. Если 아멘. вы молитесь неправильно, желаю, чтобы вы поменяли молитву. 우리 수준이 협박하는 그런 어린아이의 수준에 머무르지 말고 장성한 분량까지 믿음이 자라나요. То есть молиться не как маленькие дети, а как взрослые. 그래서 장성한 분량까지 자라난 사람은 어떻게 기도하냐? 하나님이 해주셔도 감사, 안 해주셔도 감사. 라는 믿음의 수준이 올라가게 돼 있다. То есть вера поднимается, когда мы говорим: Бог, благодарю, даже если не получилось, все равно благодарю за это. 아멘. 아멘. 부활은 뭐라고요? Что такое воскресенье, мы говорили? 부활은 영적 싸움을 하는 것이 부활이다. Воскресенье это Аминь. когда мы совершаем духовную 부활은 борьбу. 뭐라고요? 예수 그리스도로 능력을 사용하는 것이 부활이다. Воскресенье это когда мы используем силу имени Иисуса Христа. 그렇다면 십자가의 죽음은 뭐라고요? А тогда что такое смерть на кресте? 그렇죠. 예수 그리스도로 내 생각과 기준을 뭐하는 거? 무너뜨리는 것이 십자가의 죽음이다. То есть мои мысли, мой уровень я разрушаю. Это и есть путь креста. 세 번째. 그래서 뭐 하라는 거예요? 뭔 인도받아라? 성령 인도받아라. И что мы должны получить? 성령 인도는 어떻게 할 때? 예수는 Получить 그리스도. руководство Духа Святого. 부를 때 성령 인도 받는 것이다. 아멘. 네. 맞습니까? 아멘. 예수는 그리스도. 예수는 그리스도. 이름 부르는 것이 성령 충만 받아서 성령 인도받게 되어 있는. То есть наполнение Духом Святым. 그러면 성령 인도 받아서 뭐 할지를 알아야 돼요. 사람들이 성령 인도 받는다면서 자기 육신의 욕망과 어떤 육신의 목표를 세우는 것이 아니라 내가 성령 인도 받는 이유는 Наполняться Духом Святым, получать руководство Духа Святого не для того, чтобы исполнить свои желания, а для чего? 성령 인도 받는 이유는
예수 그리스도를 전하기 위해서 성령 충만 받는 거예요. Причина, для чего нам нужно получить наполнение Духом Святым, чтобы передавать Евангелие Христа. 내가 사업에 성공해야 되고 내가 공부에 잘해야 되는 모든 이유가 어떤 것 때문에 예수 그리스도를 전하기 위해서 해야 돼. Все это нам нужно для того, чтобы передать имя Иисуса Христа. 내 이름을 높이고 나를 멋지게 보이기 위해서 한다면 하나님도 속지 않고 마귀도 속지 않아요. Если мы желаем возвысить свое имя, то знайте, что Бог не обманывается, и дьявол тоже не обманывает. 그래서 우리의 중심만 정말 내가 살아가는 이유가 예수 그리스도를 이 땅에 전하기 위함입니다라는 기준만 내 영혼에서도 하나님은 우리를 축복하십니다. И если в наше сердце будет гореть желание передавать Евангелие Христа, то Бог непременно будет благословлять. 아멘. 아멘. 그래서 우리 한번 점검합시다. Давайте один раз мы продиагностируем себя. 우리는 왜 삽니까? Для чего мы живем? 밥 먹고 살라고 삽니까? Мы живем для того, чтобы кушать? 왜 삽니까? Вот для чего мы живем? 돈 벌라고 삽니까? Мы живем для того, чтобы деньги зарабатывать. 그럼 뭘 삽니까? А тогда для чего мы живем? 예? 한번 진단해 보자니까요. Ну давайте один раз проверим себя. 예수 그리스도를 안 믿어도 돈은 벌어요. То есть можно не верить в Иисуса Христа и зарабатывать деньги. 예수 그리스도 안 믿어도 공부 잘해요. Можно не верить в Иисуса Христа и хорошо учиться. 그러나 영적인 문제는 해결받을 수 없어요. Но мы не сможем получить 영원한 생명은 решение 얻을 수 없어요. духовных проблем. И невозможно приобрести вечную жизнь. 여러분이 영적인 문제에 시달려 보면 정말 영적인 치유가 얼마나 중요한지를 알 수 있다니까. Если вы страдаете духовными проблемами, тогда поймете, насколько 마귀에게 необходимо 잡혀서 духовное 나도 исцеление. 모르게 내가 끌려다니고 있다니까요. Я сам того не замечаю, но так как охвачен дьяволом, то я следую за дьяволом. 옛날에는 심하게 끌려다녔고 Раньше очень сильно это дьявол 지금은 тянул 하나님의 меня. 자녀가 돼서 조금 덜 끌려다니는 А 것뿐이에요. сейчас, так как я стал чадом Божьим, этого стало меньше. 지금도 끌려다녀요. Ну и сейчас тоже следую за 근데 дьяволом. 빨리 되돌아오는 길이 생겼어요. Но у меня появился путь быстро возвратиться из этого 그것이 состояния. 뭐예요? Что это 예수는 такое? 그리스도. 그 이름을 부를 때 내가 빨리 되돌아올 수 Когда я 있어요. произношу имя Иисуса Христа, то я быстро вновь возвращаюсь. 근데 세상 사람들은 왜 힘들어요? Но почему мирским людям очень трудно? 길이 없어. Потому что у них нет 빠져나올 길이 없으니까 пути 시달려요. выхода из этого состояния, поэтому они страдают. 우리는 순식간에 마귀에게 잡혔다가도 예수는 그리스도하고 뿅 빠져나와. А мы, даже если в какой-то момент обманываемся в дьявол, то быстро выходим из этого состояния. 마귀가 볼 때 우리가 얼마나 얄밉겠어요. Представляете, насколько злится дьявол, глядя на нас? 여러분 그 미꾸라지 알아요? 미꾸라지? Микродим, что такое? 리바. Название рыбы, да? 미꾸라지 이렇게 뱀처럼 А, 생긴 미꾸라지 как угодь, 잡으면 이렇게 наверное. 빠진 거. 우거. Змеевидная рыба такая. 미꾸라지는 어때요? 네, знаю. 작아가지고 잡으려고 하면 어떻게 해요? 뿅 빠져 То 도망가. есть хочется поймать этот угорь, он раз и быстро 마귀가 ускользает. 우리를 다 잡았다고 생각했는데 우리가 뭘로 빠져나가요? 예수는 그리스도하고 뿅 빠져나가. Вот дьявол думает, что он уже нас поймал, а мы имя Иисуса Христа и ускользаем. 근데 다른 사람들은 어때요? Но 마귀에 каково 잡힌 другим 사람. людям, те, которые охвачены дьяволом? 빠져나갈 틈이 없이 잡혀버려. У них, они так охвачены, что у них нет возможности выбраться из этого состояния. 우리가 해방받는 길을 알고 있다는 사실이 얼마나 행복한지 Вы не 여러분이 представляете, 한번 насколько, какое это огромное счастье знать о том, что у нас мы приобрели путь выхода из этого состояния. 우리는 어떤 상황 속에서도 다시 예수는 그리스도 그리스도 하면 마귀로부터 빠져나옵니다. Неважно, в каких обстоятельствах мы находимся, но мы всегда можем выбраться из-под дьявола. 그래서 이게 복음입니다. Поэтому это называется 기쁜 Евангелие. 소식입니다. То есть называется благая весть, радостная 100번 весть. 넘어져도 괜찮습니다. Даже если 100 раз 1000번 넘어져도 падаем, 괜찮습니다. даже если 1000 раз 넘어질 падаем, 때마다 뭐 하면 돼요? то есть когда мы 예수는 падаем, что мы 그리스도 делаем? 빠져나오면 됩니다. То есть именем Иисуса Христа нужно выйти из этого Аминь. состояния. 그러니까 최고라는 거예요. Поэтому этот способ наилучший. 여러분 다른 데서는 뭐라 그래요? 공든 А 탑이 в других 무너진다. местах что 이렇게 говорят? 참고 쌓았는데 어떻게 돼요? 한 방에 확 무너진다니까. Вот кирпич за кирпичиком мы строим, а рушится в один миг. 그럼 우리는 뭐예요? 예수는 А у нас как? 무너지면 다시 쌓으면 돼요. У нас даже если рушится имя Иисуса Христа, мы опять будем складывать. 왜요? Почему? 우리에게는 완벽한 그리스도라는 복음이 있기 때문에. Потому что в нас есть совершенное Евангелие Христа. 아멘. Аминь. 결론입니다. Заключение.
요즘 제가 엄청 빨라졌죠? 네, 제가 좀 영적 싸움 많이 하고 있어요. В последнее время я очень много веду духовную борьбу. 자, 오늘 본문에서 중요한 게 뭐예요? 뭐 하라는 거예요? 귀신을 내어쫓는 뭐하라? 영적인 싸움을 하라는 거예요. То есть содержание сегодняшнего слова, самое главное это что? Изгонять бесов. 영적 싸움하는 Вести 것이 духовную 뭐냐? борьбу. 부활의 축복이다 이 말이에요. То есть духовная борьба, я сюда напишу, духовная борьба. 여러분과 제가 뭐 할 Это 때? есть 영적인 싸움을 할 때 부활의 축복이 시작된다. 아멘. благословение воскресения. 근데 마귀는 어떻게 하겠어요? 그럼 반대로 뭐만 못하게 하겠어요? 영적인 싸움만 못하게 하는 거예요. А дьявол что делать? Делать все, чтобы мы не могли вести 영적 духовную 싸움을 борьбу. 하면 무슨 축복을 누린다? Потому что 부활의 что если мы ведем духовную борьбу, то мы наслаждаемся благословением воскресения. 그 두 번째 И 마귀가 второе, 뭘 못하게 해요? 복음 что он делает 전파를 дьявол? 못하게 해요. То есть дьявол делает так, чтобы мы не могли передавать Евангелие. 그럼 우리는 뭐만 하면 돼요? 예수는 그리스도. 복음을 누구에게? 나에게 전하고 또 내 현장에 복음을 전하는 거예요. 아멘. 뭐 할 때? 일주일에 한 번이라도 내 입으로 뭘 말해라? 복음을 말해라 이 말이에요. 아멘. То есть даже один раз на протяжении недели надо стараться передавать Евангелие. Передавать Евангелие себе прежде всего. 아 저는 복음 전할 사람이 없는데요. Один говорит, а у меня нет человека, которому нужно передать Евангелие. 있습니다. На самом деле есть. 반드시 여러분 주변엔 사람이 있습니다. Потому что в нашем окружении непременно есть такой человек. 정말 사람이 없다. 거울 보고 하십시오. И если человек говорит, нет, действительно нет ни одного 거울 человека, 보고 тогда глядите в зеркало и 여러분에게 передавайте. 전하세요. Смотрите в зеркало и 뭐라고요? передавайте Евангелие. 소문아, 네 안에 있는 불신앙 그거 예수 그리스도로 꺾어버리고 하나님의 자녀로 Назвать имя и 예수 разрушать 그리스도 부르면서 имя Иисуса Христа неверие. 한 주간 도전하자. 자기에게 전해보라 이 말이에요. То есть передавать самому себе. 아멘? 아멘. 그럼 민정이는 누구한테 전하면 돼요? 민호한테 얼마나 좋아요. 민정, 하루에 지금 몇 가까운 시간을 곳에 붙어있는데 민호 앉혀놓고 뭐 하면 돼요? Передавать Евангелие. Посадите его и передавать 복음 전하면 Евангелие. 돼요. 아멘? 아멘. 그럼 성주도 사람이 없다. 민호 앉혀놓고 복음 전하는 거예요. 아멘? 아멘. Также и Сангю может передавать Мино Евангелие. 아 민호한테 이쁘다고만 할 게 아니라 민호한테 뭘 전해라? 복음을 Не 전해. просто говорить, что ой, какой хорошенький Мино, а передавать Евангелие. 아멘? 아멘. 그럼 민호는 또 복음 들어서 축복. 여러분과 저는 뭐예요? 또 전해서 축복. Мино получает благословение, потому что слушает об Евангелии, а мы получаем благословение, потому что передаем Евангелие. 근데 민호가 안 받는다. 그럼 아니. 누구한테 온다 그 축복이? 아이고. А если Мино не будет принимать, значит эти благословения придут ко мне. 뭐 남편한테 복음을 전해요. 남편이 안 듣는다. 그럼 누가 축복받는 거예요? Вот я передаю мужу Евангелие. 내가 받는 거예요. 아멘? Если муж не принимает, значит это 그러니까 절대 기분 благословение. 나빠하지만 안 듣는다고 뭐라고 하면 돼요? 감사합니다. 감사합니다. 그러면 돼요. 그럼 이제 더 열받지 그러면. 반대편은 더 열받는 거예요. 그래도 우리는 예수는 그리스도. 전하는 В 거예요. любых обстоятельствах передавать Евангелие Христа. 아멘? 아멘. 자, 근데 뭘 무너뜨리라 그러냐면 오늘 복음에서 율법과 뭘? И что нужно разрушить? 신비를 무너뜨리라는 거예요. То есть, как в сегодняшнем слове говорится, закон, 율법이 뭐였어요? 아니 우리와 함께하지 않던데요? 그래서 내가 그 사람들과 закон имени, 같이 하지 않았습니다. 하는 내 뭐가 있다? 내 율법, 내 기준을 뭐하라? 무너뜨려야 된다. то есть имя Иисуса Христа разрушать законы и мистику внутри меня. 그럼 율법을 무너뜨리는 제일 좋은 방법이 뭡니까? А каков самый лучший способ разрушить законы? 제일 좋은 방법이 뭐예요? Самый лучший способ 이번 주 말씀을 그대로 듣고 내 현장에서 그대로 적용하는 것이 율법을 무너뜨리는 최고의 길이요. То есть наилучший путь разрушить Евангелие это во время служения получить это духовное слово и точно так же использовать на местах действия. 옛날에는 안 그랬던 것 같아. 그런 거 생각하지 말고 Не надо думать о том, вот 이번 раньше 주 я как-то так 말씀을 поступал. 그대로 듣고 그대로 현장에서 적용하는 것이 율법을 무너뜨리는 최고의 방법이다. То есть не думать о том, что было, а именно это слово, которое я принял сегодня, точно так же принять и передавать на местах действия. 신비가 뭐예요? А что такое мистика? 내 말을 안 듣는 저들에게 불을 떨어뜨릴까요? Вот 이게 они не 신비다, слушаются 이거야. меня, я пошлю на них огонь. 그 사람이 안 들으면 Если этот человек не 다른 слушает, 사람을 주는. это 아멘. значит передавать 그 Евангелие 사람한테 другому 뭐 하면 돼요? человеку. 감사합니다. А этому человеку 왜요? сказать 축복을 спасибо. 나에게 준
아멘. Почему? Потому что его благословение передается 신비가 мне. 뭐예요? 내 생각대로 아, 딱 미스가 복음 뜻도- 전하면 딱 듣고 뭐 고맙습니다 하고 막 밥도 사주고 막 이래야 되는데 복음을 전했더니 별로 안 좋아한다. 아니요. 복음은 그런 게 기준이 아니라. 그래서 우리 안에 있는 뭘 무너뜨려라? То есть 신비 нужно 무너뜨려. разрушить ту мистику, которая находится внутри нас. 아멘. 아멘. 그래서 뭐 하자? 우리는 방해자가 되지 말자. Давайте не будем теми людьми, которые препятствуют Евангелию. 자, 오늘 다 말해줬어요. Сегодня 방해자가 я- 안 되려면 뭐 하라? Я все вам сказала. Что нужно сделать, чтобы не стать тем 뭘 человеком, который 쫓아내라? препятствует 귀신을 내어 Евангелию? 쫓아라. Что 그리고 нужно 또 делать? 뭐 해라? Нужно изгонять бесов. 예수는 그리스도. 이름을 부르면 방해자는 안 된다. То есть надо произносить имя Иисуса Христа, тогда ты не будешь препятствовать Евангелию. 방해자가 안 되는 길이 누구로 가는 길이에요? 승리로 가는 십자가의 길이에요. То есть если ты не идешь по пути препятствующего человека, значит ты идешь по пути победы. 승리로 가는 길은 쉬워요. 뭐 무승자만 안 되면 돼요. 방해자만 안 되면 어디로 따라가는 거예요. 자동으로 승리의 길로 가고 있다. Главное не быть тем, кто препятствует Евангелию, тогда ты пойдешь путем победы. 근데 영적인 문제에 잡히면 Но если ты охвачен 내가 духовной 방해를 проблемой, 하고 있는지 안 하고 있는지를 모른다는 게. то есть я не знаю, по какому пути я сейчас иду. 그래서 예수는 그리스도. 한 주간 방해자로 살지 말고 Давайте на протяжении будущей недели не будем теми, кто препятствует Евангелию, 승리자로 삽시다. а будем Аминь. жить путем победы. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 예수 그리스도 이름으로 Именем Иисуса Христа. 승리의 길을 주시니 감사를 드립니다. Бог, мы благодарим Тебя за то, что Ты дал нам путь к победе. 방해자 예수 그리스도 이름으로 방해자 마귀를 무너뜨리고 Разрушать дьявола, который делал так, чтобы мы препятствовали Иисусу Христу. 부활의 능력으로 승리케 하여 주옵소서. Помоги нам побеждать силой воскресения. 한 주간도 하나님의 응답을 누리게 하여 주옵소서. И на протяжении будущей недели наслаждаться Божьими благословениями. 승리하는 하나님의 자녀로 축복하여 주옵소서. Благослови, чтобы стали побеждающими чадами Божьими. 한 주간 또 복음을 전하는 자로 축복하여 주옵소서. Благослови нас так, чтобы мы передавали Евангелие Христа на следующей неделе. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드려. Именем Иисуса Христа с благодарностью мы молимся. 아멘. 예수는 그리스도. 우리는 하나님의 자녀. 모든 문제 끝. 마귀야. 가라. 아멘.